Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны Очамчыра араион аҟны аихьӡарақәа маҷымкәа иҟазҭгьы, ирацәоуп иӡбатәны иҟоу азҵаарақәагьы. Ишдыру еиԥш, араион ақыҭақәа руааԥсыра аиҳаракгьы рыпроблемақәа еиԥшуп: амҩа, афымца лашара, аӡымҩангагақәа уҳәа. Ақыҭақәа ҳрылацәажәозар, сынтәа иалагӡаны Гәыԥ, Ҭхьына, Ҷлоу, Река, Маркәыла, Баслахә еиҭашьақәыргылан 145 километра абӷанҷтә мҩақәа. Аусурақәа рымҩаԥгара алыршан амҩатә фонд ацхыраарала. Имаӡаӡам, нас, араион аҟны иҟоу ауадаҩрақәа, нас, анхаҩы еиҳарак, нас, дзыргәамҵуа, ҳауааԥсыра зыргәамҵуа ари афымца, ари амҩа, нас, ақыҭанхамҩа адҳәало аусқәа. Ну, иахьынӡаҳалшоз аусқәа, иҳалшоз ахәыҷала иҳаӡбон, нас, иугозар, ҿырԥшыгас, нас, изныкымкәа-ҩынтәымкәагьы уи ҳалацәажәахьан, нас, шамахаӡамзар, уажә ҳқыҭақәа, амҩаду аҟынтәи ҳқыҭақәа ахь инеиуа амҩақәа зегь, нас, акаҭран ықәуп шамахаӡамзар, аха, нас, иара уа аҩныҵҟатәи абри амҩақәа, ақыҭа мҩақәа рҭагылазаашьа бааԥсын, нас, еиҭанымиааиуа аҟынӡа. Убри, нас, абри амҩатә фонд ҳәа иҟоу убырҭ рыцхыраарала, нас ҳаргьы ара араион аҟны ҳацхыраарала ақыҭақәа жәпакы, нас, ҳалагеит абри Гәыԥи Ҭхьынеи еимаздо амҩа аҟынтәи Ҷлоу, Лашькьындар, Маркәыла, Баслахә, Река уҳәа абас ақыҭақәа. Иахьынӡаҳалшоз ала, ҳәарада, нас, уи иагу зегьы-зегьы уи амҩа ҟаҵоуп ҳәа аҳәарагьы иашаӡам, аха иахьынӡаҳалшоз ала, ԥсыхәа ахьынӡамаз, нас, амҩақәа абарҭ шьақәыргылан. Иҳәатәуп ицәырҵыз ачымазара ҿкы араион аҟны апроблемақәа маҷымкәа ишцәырнагаз, иара убасгьы абиуџьет иарбамыз ахарџьқәагьы. Араионтә хәышәтәырҭаҿы аинфекциатә ҟәша анаадырт ирҭаххеит ауадақәа реиҭашьақәыргылара, азона ҟаԥшь ҳәа изышьҭоу аблок аиҿкаара. Арҭ аусурақәа араион абиуџьет аҟынтәи 2 миллионк инареиҳаны ирзоужьын. Абри ачымазара ҿкы анцәырҵ инаркны 2 миллионк инацны аԥара азушьны, нас, араион абиуџьет аҟынтәи, убрахьынтәи миллионки бжаки инацны, 1 600 000 рҟынӡа араион хәышәтәырҭа, нас, уаҵәҟьа еиуеиԥшым аусқәа мҩаԥган, нас, ижәдыруеит, ачымазцәа ахьышьҭоу ауадақәа, нас, убырҭ аиҭашьақәыргылара, нас, абри абокс ҳәа изышьҭоу, нас, ачымазцәа, ус ичмазцәоу, аҿкы ачымазара змоу, абарҭ еиҭаниааирц еиқәымшәарц, нас, хазы отделениан абас еиԥш иҟаҵаны, иаҭаху амыругақәа адгаланы, убыс еиԥш еиқәыршәан, нас, ҳәарада, уи абри Минздрав аҟынтәи иаҭаху иақәнаго ахылаԥшра ахәшәоума, егьиума иаҭаху зегьы, аха, нас, аиԥҟьарақәа анаҟаз азын ус, нас, ҳаргьы ҳацхыраара ыҟан уи ахәшәқәа рганахьала. Иазгәасҭар сҭахуп, абыржә ааигәа мышқәак раԥхьа, нас, ара Очамчыра араион хәышәтәырҭаҟны арентген аппарат ахаҭа бжьысны иҟан, аҳәынҭқарра ацхыраара иҟанаҵаз ала арентген аппарат ааганы абыржәы ашьақәыргылара иаҿуп. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны акырџьара имҩаԥган афымца цәаҳәақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа. Дара уажәгьы имҩаԥысуеит. Инвестпрограммала, нас, ақыҭақәа рҟны абри сынтәа ашықәс имҩаԥысуан абри ацәаҳәақәа, афымца ацәаҳәақәа, атрансформатор ҿыцқәа, абарҭ рықәыргылара абыржәы аҵыхәтәан абра Лабра ақыҭа иаҿуп. Ҳәарада, иҟоуп ақыҭақәа алашара аҭагылазаашьа зынӡа иахьыбааԥсу, абас Џьала ақыҭа, абра ашәҟәы, аҩынтә-хынтә ашәҟәқәа ааргахьеит, иааихьеит, иашьҭалахьеит, аха нас уигьы аплан аҟны иҟоуп, ҳамч зықәхо, иара уагьы ари Черноморэнерго филиал абра иҳамоу Очамчыра, убарҭ рымчала, нас, ирылшоз ацәаҳәақәа ԥыҭк ҟаҵоуп. Ақалақь иаҵанакуа афбатәи аҳаблаҿы аҩнеихагылақәа быжьба ӡыла реиқәыршәаразы ауадаҩрақәа ыҟан. Араион абиуџьет ахарџьқәа рыла апроблема мышқәак рыла иӡбахоит. Уажәы аԥсахра иаҿуп 550 метра аӡымҩангагатә цәаҳәа. Атруба, аӡы араион иақәзыршоз, ибааны иҟаз аԥсахра ҳаҿуп. Иҭаз атруба аресурсқәа нҵәахьан, аӡы ааннакылаӡомызт, аҿыц аҿы иҳаԥсахуеит, иҵаз ыҵымхӡакәан, иара авара иҵаҵаны, ажәлар рӡы ахаҭабзиара бзиахарцы, насгьы араион аҿы апроблемақәа рацәаны иҟан, убарҭ апроблемақәагьы абри иҵаҳҵо иаӡбоит. Аӡы бзианы ироуа иҟалоит, ҳазҿу аус ҳаркәшарцы ҩымшҟа ҳагуп. Араион абиуџьет нагӡоуп 80% инареиҳаны. Убри аан абиуџьет аҟынтәи ауалафахәы зегьы ироухьеит. Ҳара араион аҟны еизаҳго 108 миллион ԥароуп, убри 108 аҟынтәи сынтәа еизаҳгаз 89 миллион роуп, ну, 18 миллион аԥара иахьа абиуџьет ҳзынагӡаӡом, нас уи зегьы изыхҟьо иахьа, нас зусура уадаҩу, зусурақәа аанкыло, абри ачымазара иахҟьаны иҟалаз ижәдыруоуп, аха уи иаанагаӡом иахьа араион аҟны нас ҳара ауалафахәы, ҳбиуџьет аҟынтәи ауалафахәы зауа ҳақалақьтә службақәа зегьы-зегьы рҿаԥхьа ауал ҳақәӡам. Ишдыру еиԥш, Очамчыра араион ақыҭанхамҩатә раионқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны араҟа анхацәа аҽаҩра беиа еиныргалеит. Очамчыра араион нас еиҳарак ақыҭанхамҩа иадҳәалоуп. Араион еидызкыло 27 қыҭаҿы аҽаҩра ибзиан иҟан, аџьықәреи ибзиан иҭаргалеит, абас 6500 тонна инархыҳәҳәо рҟынӡа аҽаҩра ҭагалоуп. Иара амшқәагь ибзиан иақәшәеит, иара ахаҭабзиарагь даара ибзиоуп, уааигәырӷьартә иҟоуп. Амандарина даара ибзианы анхацәа ироуит сынтәа, нас изҭизгьы ыҟоуп, макьана аҿыхра иаҿу амш изнамҭазгьы ыҟоуп, аха амандарина абри ашықәс ҿыц иаҳхысыргьы, нас амш аԥырхагамхар, иҿыхтәу амандарина рымоуп ажәлар ақыҭақәа рҿы. Нас егьырҭ ашәырқәа, абри акиви ззуҳәо, афеихо ззуҳәо зегьы араион аан сынтәа ахаҭабзиарагь бзиан, аҽаҩрагьы даара ибзиан. Еилкаауп ақыҭанхамҩа мацарала араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа акырӡа аиӷьтәра шзалмыршахо. Убри азы араҟа агәцаракра арҭоит атуризм ахырхарҭагьы. Уи аганахьала араион анапхгара рахь аинвесторцәа адҵаало иалагеит. Аинвесторцәа идыргыларц рҭахуп азауад, абри апектин ҳәа изышьҭоу ҟазҵо, нас ибжьысыз ауҭраҭых, ашәыр, егьи зегьы убра ирыдыркыло, нас убри убраҵәҟьа лыҵ ахархәара аиуа ҳәа. Ирацәоуп иҳадҵаало аинвесторцәа, нас ирацәаны ҳәа рхыԥхьаӡара ума ыҟамзаргьы Очамчырала, нас абра ижәдыруеит, Амшь ақыҭагьы аргыларақәак цоит, араҵәҟьа, нас иахьа уаҵәы аусура иалагоит арҭ ҳзауадқәа, ԥсыӡ зауад, ус адызуло урҭқәа зегьы, нас абас хәыҷ-хәыҷы убри ак-ак еицыло ҳаекономика ашьҭыхра азын абас аусқәа. Егьыс аинвесторцәа, нас ара аҭагылазаашьа, иара Очамчыра араион аума, иара ақалақь ахаҭоума, нас амшын иаԥуп, нас акурорт иадҳәало аусқәа мҩаԥугар ауеит, атуризм иадҳәало аусқәа мҩаԥугар ауеит, агәаҳәароуп иаҭаху. Уажәазы араион аҟны иааиуа ашықәс ҿыц аԥылара рҽаздырхиоит. Апандемиа иахҟьаны ауаа рацәа злахәу аныҳәа мҩаԥырымгозаргьы, аԥсаӡ дырхиахьеит. Алагарҭатә классқәа рҿы итәоу аҵаҩцәа рзы аҳамҭақәа азгәаҭоуп. Мышқәак роуп, нас, инхаз ашықәс аҿыц ҳҭаларц, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ари ашықәс ҳазҭаз даараӡа иӷәӷәаны ауадаҩрақәа ацын, ҳауаажәлар рзын даараӡа иаргәамҵит, еиҳараӡакгьы абри ачымазара. Аха нас абри ашықәс ҿыц ҳазҭало аҟны абарҭ ҳгәаҟрақәа, ҳахьанҭарақәа, ауадаҩрақәа абарҭ зегьы ашьҭахьҟа иаанханы, аӡәыкны пату еиқәаҳҵо, ҳаҭыр еиқәаҳҵо, ҳауаажәлар агәабзиара рыман, аманшәалара рыман, абри ашықәс ҿыц ҳазҭалаз шԥаманшәалахеи ҳәа рхы иазырҳәатә ҭаацәаныла зегьы абзиарақәа, агәырӷьарақәа рзаанаго, убыс еиԥш Анцәа иҟаиҵа, даҽазныкгьы ирыдаҳныҳәалоит ашықәс ҿыц ҳазҭаларан иҟоу. Абас ала, маҷ-маҷ акәзаргьы, ақалақьи араион иаҵанакуа ақыҭақәеи рҿы иааиԥмырҟьаӡакәа еиуеиԥшым аусурақәа мҩаԥысуеит. Агәыӷра ыҟоуп иааиуа ашықәс еиҳа иманшәалахап ҳәа. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.